Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita menyambung pengajian daripada kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita masih berada dalam bab haji dan umrah. Pada akhirnya penulis membicarakan tentang hukum ahkam buruan dan juga nazar. Dan kita belum habis tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan buruan. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan daripada situ ini insya-Allah taala. Kita akan kembali ini kepada kitab. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis mengatakan wa amma saidu. Kita baca daripada sini. Wa amma saidu, ini said ini yang dimaksudkan di sini adalah buruan, ya, binatang buruan. Fa haisu asabahu sahmu wal jarihatu muallamatu famata qabla al-qudrati ala dhabhi halla. Jadi pertama sekali, sama ada kita menggunakan sesuatu benda yang tajam untuk kita mengenakan kepada binatang buruan seperti pisau ataupun anak panah seperti mana disebutkan oleh penulis di sini, ataupun kita menggunakan binatang yang dilepaskan ini untuk membunuh ini buruan seperti halang dan juga anjing ataupun yang ini binatang buas yang lain yang digunakan ini untuk memburu binatang-binatang yang ini buruan. Ini yang dimaksudkan dengan jarihah. Jarihah maksudnya sesuatu yang ini jenis ini binatang yang boleh mencederakan. Jadi misalnya dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebut ini tentang anjing buruan. Anjing buruan. Tapi dengan syarat dia mesti muallamah. Muallamah maksudnya dia mesti jenis ini binatang yang ada training. Yakni kita melatihnya untuk dia menggigit ini buruan, menggigit daripada buruan. Dan ada beberapa syarat seperti mana penulis ini akan mengatakan dia tidak boleh memakan sesuatu daripada binatang buruan itu. Kalau sekiranya dia memakan daripada binatang buruan, maka ia tidak menjadi halal. Ataupun begitu juga kalau binatang ini dia bukan yakni muallamah, maksudnya kalau kita melepaskannya dia tidak pergi. Dia pergi yakni dengan dirinya sendiri, yakni maksudnya bukan dengan arahan daripada tuannya. Maka ini bukan muallamah. Maka tidak halal ini kalau sekiranya binatang yang digigit olehnya mati. Tapi kalau sekiranya ini adalah jenis muallamah dengan syarat-syaratnya dan dia gigit yang binatang itu, akan tetapi binatang itu mati, yang ini sebagai misal bila kita sampai kepadanya, maka ini dimaafkan. Yakni ia tetap ini menjadi halal. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Dia mengatakan famata qabla qudrati ala zab'ihi. Binatang itu mati sebelum ini kita sampai kepadanya untuk kita menyembelihnya. Maka dalam keadaan seperti ini ia halal dimakan. Sama juga kalau dia terkena anak panah dan bila kita sampai kepadanya dia dah mati, maka ia juga menjadi halal ke atas kita. Tapi kalau sekiranya masih ada nyawa, wajib kita menyembelihnya. Kalau sekiranya kita sampai kepadanya, wajib dia ada masih nyawa lagi, wajib ini kita sembelihnya. Selepas itu penulis membicarakan tentang syarat-syarat muallamah. Dia mengatakan idza arsalahu basirun tahulu zakatuhu. Kalau sekiranya seseorang itu yang melepaskan binatang itu, yakni seseorang yang memahami tentang syarat-syarat bagi muallamah, maka binatang tersebut yakni menjadi yakni halal. Seperti mana kita mengatakan walam yamutu saidu bi siqalis sahmi bal bihaddihi. Dan juga daripada syarat halal binatang buruan ini, apabila kita mencampakkan anak panah kepadanya, binatang itu mati disebabkan dengan ketajaman anak panah dan bukan disebabkan dengan keberatan anak panah. Sebab binatang yang mati disebabkan dihempap, yakni sesuatu yang berat, ini tidak halal bagi kita untuk kita dimakan. Tapi kalau sekiranya dia dibunuh dengan sesuatu yang tajam disebabkan ketajaman seperti anak panah, pisau dan selainnya, maka baru kita mengatakan binatang itu halal. Tapi kalau satu orang campak batu, yang ini misal batu besar, dia campak, lepas itu ayam sedang lari kena kepada ayam dan mati ayam itu, adakah halal dimakan? Tidak halal dimakan, sebab ini thiqal. Ini dia mati disebabkan keberatan. Ini tidak sah. Tapi kalau dia campak
pisau misalnya dia campak, lepas itu kena yang ni kepada ayam tersebut, ayam itu pun mati. Adakah ayam ini halal dimakan? Ya, halal yang ni dimakan. Wala akalatil jarihatu minhu syai'a. Ini juga daripada syarat yang muallamah, seperti mana kita mengatakan binatang itu tidak boleh memakan sesuatu daripada buruan. Jadi kalau kita melepaskan anjing misalnya, anjing ini dia mesti ada training. Yang mana daripada training itu, dia apabila dilepaskan, dia tidak memakan daripada binatang yang dia gigit. Dia hanya setakat tangkap sahaja binatang tersebut. Dia tangkap ini binatang itu, jadi apabila kita sampai kepada binatang buruan itu, kita sembelih. Tapi kalau dia dah tangkap, lepas tu dia makan ini binatang, ini kita mengatakan bukan mu'allamah, maka ia tidak menjadi halal. Fa in mata bisiqalil jarihati halla. Kalau sekiranya binatang itu yakni mati disebabkan dengan binatang jariha yang kita lepaskan, disebabkan yakni keberatan yakni binatang itu yakni sebagai misal, maka ia halal yakni dimakan. Ia halal dimakan. Ini hukumnya yakni berbeza dengan kita mencampak yakni sesuatu yang bukan yakni bernyawa. Ini kita mengatakan bila kita melepaskan yakni misalan, kita melepaskan singa yang ini sebagai misal. Satu orang ini dia menggunakan singa. Dia melepaskan yang ini singanya untuk yang ini buruan. Jadi apabila singanya yang ini menerkam binatang itu yang ini mati, yang ini disebabkan dengan keberatan yang ini singa tersebut, maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan ini adalah halal yang ini dimakan. Wa in asabahu sabu fa waqa'a fi ma'in. Kalau sekiranya binatang itu terkena yang ini kepada anak panah, selepas itu terjatuh ke dalam air ataupun terjatuh atas gunung, lepas itu mati, adakah halal yang ini dimakan? Di sini kita mengatakan tidak halal. Kenapa? Sebab kita tidak mengetahui sama ada dia mati disebabkan dia terkena anak panah ataupun dia mati disebabkan dia lemas. Sebab dia dah kena anak panah, dia masuk ke dalam air. Mungkin yang ini dia mati disebabkan lemas, bukan dengan sebabkan anak panah. Maka ia tidak menjadi halal. Begitu juga kalau dia dikena anak panah, lepas itu yang ini dia jatuh gunung. Kita tak tahu sama ada dia mati kerana anak panah ataupun dimati yang ini kerana yang ini jatuh daripada gunung. Sebab dalam Al-Quran Allah menggunakan perkataan wal mutaraddiyatu wan natihatu. Binatang yang dimati disebabkan jatuh daripada tempat yang tinggi, binatang yang dimati disebabkan ditanduk dan sebagainya. Maka ini kita mengatakan yang ini binatang itu yang ini tidak yang ini menjadi halal. Aw ghaba anhu ba'da an jaraha thumma wajadahu maitan lam yahil. Ataupun kita dah kenakan binatang ini anak panah, lepas itu dia hilang. Lepas itu bila kita jumpa dia balik, dia dah mati. Tidak halal. Sebab kita tidak mengetahui. Sekali lagi, kita tidak mengetahui sama ada dia mati disebabkan terkena ini anak panah ataupun dia mati ini dengan sebab-sebab yang lain. Wa idza nadda ba'irun wa nahwuhu wa ta'azzara radduhu aw taradda fi bi'rin wa ta'azzara ikhrajuhu faramahu bihadidatin fi ayyi mawdi'in kana min badanihi fama tahalla. Jadi sekarang yang ni kalau sekiranya seseorang itu yang ni memburu unta yang ni sebagai misal, maka selepas itu yang ni unta ini dia termasuk yang ni ke dalam sesuatu tempat dan kita tidak dapat yang ni mengeluarkannya. Yang ni beliau juga memberikan misal kalau dia jatuh ke dalam perigi dan kita tidak dapat mengeluarkan unta ini daripada perigi. Jadi bagaimana yang ni kita nak, apa yang kita harus buat? Jadi dia mengatakan kalau sekiranya kita mencampakkan sesuatu yang tajam seperti pedang yang ni misalan, dan ia membunuh yang ni unta ini, maka ia menjadi halal. Kalau dia mati yang ni disebabkan dengan ketajaman yang ni pedang tadi. Sebab ini adalah dalam keadaan yang mana kita tidak dapat yang ni mengeluarkannya. Kita tidak dapat ini mengeluarkannya daripada sesuatu. Maka kalau kita menggunakan sesuatu yang tajam, syaratnya dengan sesuatu yang tajam, bukan sesuatu yang berat. Kalau kita menggunakan sesuatu yang tajam dan kita campak kepada mana bahagian badan ni, dia mengatakan fi ayyi mawdi'in kana min badanihi. Kalau kita mencampak ini pada mana-mana bahagian daripada badan unta tadi, famata, maka dia mati disebabkan dengan kecederaan itu, maka dagingnya menjadi halal. Dagingnya yang ini menjadi halal. Wallahu alam. Jadi sekarang ini kita dah habis ini membicarakan yang ini tentang binatang ini buruan. Sekarang ini kita akan membicarakan yang ini tentang
bab ini yang seterusnya. Penulis ini mengatakan babun nazri. Babun nazri. Yang ini kita ada mudhaf dengan mudhaf ilaih. Jadi asalnya ada babu ahkamin nazri. Babu ahkamin nazri. Bab berkenaan dengan hukum ahkam nazar. Jadi penulis mengatakan la yasihun nadhru illa min muslimin mukallafin fi qurbatin bilafdhin wa huwa lillahi alayya kada. Jadi beliau mengatakan tidak sah nazar melainkan daripada seorang muslim yang mukallaf. Jadi orang kafir melakukan nazar tidak sah sebab nazar berkait yakni dengan qurbah, sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Seperti melakukan salat ataupun melakukan sedekah ataupun yakni berpuasa. Maka ini hanya sah daripada orang muslim dan dia mesti mukallaf. Mukallaf di sini maksudnya dia mesti baligh dan berakal. Budak kecil melakukan nazar tidak sah. Orang gila melakukan nazar tidak sah. Dan dia mesti fikir batin seperti mana saya mengatakan, yakni sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah daripada jenis-jenis ibadah. Dan dia mesti dengan lafaz, tidak sah nazar dalam hati. Satu orang yang dinazar ini dalam hati, dia mengatakan jenis nazar mujazah. Nanti dia mengatakan kalau aku pass exam, aku bernazar untuk puasa 3 hari. Ini adalah nazar mujazah. Yang ini dia berkaitkan dengan satu peristiwa. Ini kita mengatakan tidak sah kalau sekiranya dia dalam hati. Dia mesti lafaz. Jadi penulis memberikan misal lafaz seperti bagaimana. Apakah lafaz ini nazar? Seperti satu orang mengatakan lillahi alayya kada. Lillahi alayya. Yakni lillahi alayya, kalau kita terjemahkan yakni dalam bahasa Melayu, ini maksudnya diwajibkan ke atasku bagi Allah. Diwajibkan ke atasku bagi Allah. Seseorang ini melakukan lafaz ini seperti ini. Diwajibkan ke atasku bagi Allah. Ini adalah lafaz ini nazar. Ataupun dalam bahasa kita juga kita mengatakan saya bernazar kerana Allah. Khalas, kita mengatakan ini nazar. Untuk melakukan sesuatu kada wa kada. Untuk sedekah ke, untuk puasa 3 hari ke, untuk melakukan solat ke, untuk melakukan i'tikaf ke dan sebagainya. Tamam? Apa sahaja qurbah yang mendekatkan diri kepada Allah. Fayalzamuhul ityanu bihi, maka diwajibkan. Sekarang bila dia melakukan nazar, asal benda itu mesti satu yang disunatkan. Tapi kalau dia bernazar, ia menjadi wajib. Ia nazar ini ia menjadi wajib. Maka sebagai misal yakni dia bernazar yakni untuk melakukan sedekah. Dia bernazar yakni untuk yakni puasa. Dia bernazar yakni untuk puasa. Maka sekarang kita mengatakan ia sudah menjadi wajib yakni ke atasnya. Wa man 'allaqa an-nadhra 'ala syai', barang siapa yang melakukan ta'liq atas sesuatu. Melakukan ta'liq atas sesuatu. Ini dalam Islam kita panggil nazar al-mujazah. Kita ada nazar al-mujazah, kita ada nazar tabarrur dan kita ada nazar al-lajaj. Ini ketiga penulis akan sebut di sini. Jadi nazar ada 3 jenis ya jemaah. Pertama sekali adalah nazar tabarrur. Nazar tabarrur ini maksudnya kita bernazar untuk melakukan kebaikan. Satu orang ini dia mengatakan dia bernazar ini untuk melakukan puasa 3 hari. Tanpa sebab ya, dia mengatakan saya bernazar untuk melakukan sedemikian. Khalas, kita mengatakan wajib awak melakukan sedemikian. Ini adalah nazar tabarruk. Yang kedua nazar mujazah. Nazar mujazah seperti misal sekarang penulis akan membicarakan. Yani dia mengatakan waman 'allaqa an-nadhra 'ala syai', dia meletakkan ta'liq ini atas sesuatu. Ini adalah nazar mujazah. Yani apa dia mengatakan in syafallahu maridi fa alayya kadza. Kalau Allah memberikan aku syifa daripada penyakit yang aku sedang menghadapi, maka aku bernazar untuk melakukan sedemikian dan sedemikian. Jadi nampak tak dia berkaitkan ataupun dia menggantungkan pelaksanaan nazar kepada sesuatu. Yani kalau Allah memberikan syifa. Tapi kalau syifa tidak datang, dia tidak diwajibkan untuk melakukan apa yang dinazarkan. Tapi kalau dia mendapat syifa, sekarang kita mengatakan diwajibkan dia melakukan apa yang dinazarkan. Sebagai misal dia mengatakan kalau dia mendapat syifa daripada penyakit ini dia akan puasa 3 hari. Lepas itu yang ini dia baik. Maka kita mengatakan wajib yang dia puasa 3 hari. Ini adalah nazar mujazah. Yakni dia meletakkan syarat. Tapi kalau dia tidak baik, tidak diwajibkan dia melakukan sedemikian. Lazimahul wafa bima iltazamahu inda syifa. Jadi penulis mengatakan diwajibkan dia melakukan apa yang dinazarkan inda syifa. Kalau dia mendapatkan syifa daripada penyakit yang dia sedang menghadapinya. Ini wajib bagi dia untuk dia melaksanakan. Wa man nazara ala wajhil lajaj. Ini adalah jenis ini yang
Jenis yang kedua. Jadi kita ada nazar mujazah dan kita ada nazar al-lajaj. Apakah yang dimaksudkan dengan nazar ini al-lajaj? Al-lajaj ini dia membawa makna kemarahan. Satu orang ini dia bingit ini misalan, lepas itu dia nazar. Boleh ke tidak? Ini ceritanya. Jadi kadang-kala ada orang yang ini dia melakukan ini nazar ini sedemikian. Penulis ini memberikan misal. Misalnya seperti apa? Dia mengatakan in kallamtu Zaidan fa alayya kada. Satu orang ini dia marah dengan Zaid. Kawan dia Zaid. Dia mengatakan kalau aku berbual dengan dia lagi, maka atas Allah bagiku untuk aku melakukan ini salat 10 ini rakaat sebagai misal. Salat sunat ini 10 rakaat. Maka sekarang kita mengatakan kenapa dia melakukan nazar ini? Dia melakukan nazar dalam keadaan marah, yakni sebab dia tengah marah yakni dengan dia tengah marah yakni dengan ini kawannya. Maka dia melakukan nazar ini seperti ini. Maka dalam keadaan seperti ini, dia ada dua pilihan. Sama ada dia melakukan apa yang dinazarkan ataupun dia membayar kafarah al-yamin. Ini hukumnya berbeza. Kafaratul lajaj wal ghadab dia berbeza dengan kafarah nazar lajaj dengan ghadab ini berbeza dengan nazar mujazah. Nazar mujazah kita mengatakan dia balik kepada syarat. Kalau sesuatu itu berlaku dengan apa yang disyaratkan, baru diwajib melakukan nazar tersebut. Tapi kalau nazar ini bagi lajaj, maka dia ada dua pilihan. Sama, kalau dia berbual dengan Zaid, maka diwajibkan dia membayar apa yang dia nazarkan. Dia melakukan apa yang dia nazarkan. Tapi dia ada pilihan. Sama ada dia membayar apa yang dia nazarkan ataupun dia membayar kafaratul yamin. Kafaratul yamin, seperti mana kita mengatakan dalam kitab Fathul Qarib, sama ada pertama sekali dia membebaskan ini hamba. Kalau tidak ada hamba, maka dia memberikan ini makanan, dia memberikan makanan kepada seorang miskin, ataupun dia memberikan pakaian ini kepada 10 orang miskin. Kalau dia tidak mampu ketiga-tiganya, maka diwajibkan dia melakukan puasa 3 hari. Ini adalah kafarah bagi al-yamin, sumpahan. Apakah beza di antara nazar dengan sumpahan? Sumpahan ini kita menggunakan nama Allah. Satu orang ini mengatakan wallahi, ataupun dia mengatakan demi Allah saya akan berpuasa sebagai misal, demi Allah saya akan berpuasa yang ini selama 3 hari. Maka ini diwajibkan yang ini ke atasnya. Ini kita mengatakan yamin, ini adalah sumpahan. Tapi berbeza dengan nazar. Nazar ini dia mengatakan saya bernazar untuk puasa 3 hari. Saya bernazar untuk puasa 3 hari. Jadi kalau dia menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah yamin. Kalau dia tidak puasa, wajib dia bayar kafaratul yamin, seperti mana kita mengatakan tadi. Tapi kalau ada nazar, wajib ini dia membayar apa yang dia nazarkan. Kalau dia mengatakan saya bernazar ini untuk puasa ini 3 hari, maka puasa 3 hari menjadi wajib ini ke atasnya. Tetapi kalau dia nazar tabarrur, seperti tadi, saya bernazar untuk melakukan puasa 3 hari kerana Allah, ini dia wajib ini melakukan ini. Dia wajib melakukan ini. Berbeza dengan nazar lajaj, seperti mana kita mengatakan. Kalau dia diasaskan dengan kemarahan, dia marah yang ini kepada seseorang. Dia mengatakan, satu orang ini mencabar dia misalnya. Satu orang mengatakan kepadanya, aku pasti ini dan pasti ini aku akan melakukan satu benda. Maka dia pun mengatakan, kalau kau melakukan perkara tersebut, maka aku bernazar ini untuk melakukan ini sedekah sekian. Yang ini maksudnya dia sedang marah. Dia tidak mahu orang itu ini melakukan perbuatan tersebut. Maka disebabkan kemarahan itu dia bernazar kepada Allah. Ini yang dimaksudkan nazar lajaj. Maka nazar lajaj ada dua pilihan. Sama ada kalau dia orang itu melakukan perkara tadi, sama ada dia melakukan ini sedekah apa yang dinazarkan, ataupun dia membayar kafaratul yamin. Ya, ini kafaratul yamin seperti mana kita mengatakan, balik ini kepada sama ada membebaskan hamba atau memberikan 10 orang miskin makanan ataupun pakaian, ataupun ini dan puasa ataupun puasa 3 hari 3 hari ini sebagai ini kafarah ini bagi sumpahan. Jadi di sini penulis ini mengatakan bagi lajaj dia ada pilihan. Fa in nazara al-hajja rakiban fa hajja mashiyan aw nazara hajja mashiyan fa hajja rakiban ajza'ahu alaihi dam. Dia memberikan misal kalau sekiranya seseorang itu bernazar untuk pergi haji dalam keadaan berjalan, tapi selepas itu dia menunggang, ataupun dia bernazar untuk menunggang, selepas itu dia berjalan, maka diwajibkan yakni dia membayar dam. Diwajibkan dia membayar dam sebab yakni dia telah melakukan nazar untuk tidak melakukan sedemikian, tapi dia melakukannya. Maka diwajibkan dia membayar dam. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW berkenaan dengan perkara ini.
wa in nazara al-mudhiya ila al-Ka'bati aw masjidil Madinati aw al-Aqsa lazimahu dhalik. Kalau dia bernazar untuk pergi ke Makkah, di Masjid Al-Haram ataupun Masjid Nabawi ataupun Masjid Aqsa, dia mengatakan saya bernazar ini untuk pergi ke Masjid Al-Haram, maka sekarang ini diwajibkan ke atasnya. Ataupun Masjid Nabawi ataupun Masjid Al-Aqsa, maka diwajibkan dia pergi, diwajibkan. Naam. Wa yajibu an yaqsidal Ka'bata bi hajjin aw umratin. Dan diwajibkan yakni dia melakukan niat tersebut yakni dengan niat yakni melakukan haji ataupun umrah. Melakukan haji yakni ataupun yakni umrah. Au yusalli fi Masjidin Madinah awil Aqsa au ya'takif. Ataupun dia niat dalam berkenaan dengan Masjid Nabawi, dia niat ini untuk melakukan salat di dalam Masjid Nabawi ataupun yang melakukan i'tikaf. Seperti mana dia mengatakan misalan saya bernazar untuk melakukan i'tikaf di Masjid Nabawi selama 1 jam sebagai misal, ataupun saya niat ini i'tikaf untuk melakukan bernazar untuk melakukan i'tikaf di Masjid Al-Haram, diwajibkan dia melakukan sedemikian. Saya niat yakni untuk melakukan salat di Masjid Al-Aqsa, diwajibkan yakni dia melakukan sedemikian. Sebab ini kita mengatakan qurbah, dia mesti berkait yakni dengan sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in nadhara al-mudhiya ila ghayriha min al-masajidi lam yalzamhu. Tapi kalau dia menazar ini untuk pergi ke selain ini daripada masjid 3 ini, maka tidak diwajibkan dia melakukan sedemikian. Nah, jadi 3 masjid ini ada khusus yakni baginya. Maka kalau dia bernazar ini untuk pergi selain daripada 3 masjid, maka tidak diwajibkan yakni dia pergi kepada masjid yang ditentukan. Hanya cukup ini dia pergi kepada mana-mana masjid. Tapi kalau dia menentukan Masjid Haram, wajib dia pergi Masjid Haram. Kalau dia menentukan Masjid Nabawi, wajib dia pergi Masjid Nabawi. Kalau dia menentukan Masjid Al-Aqsa, wajib dia pergi kepada Masjid Al-Aqsa. Sebab kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan 3 masjid ini. Hadis ini rihal. Nabi mengatakan tidak seseorang itu yakni dia apabila yakni keluar daripada rumahnya, maka sebagai yakni sesuatu perjalanan untuk pergi yakni kepada masjid, kecuali yakni kepada 3 masjid. Yakni maksudnya selain daripada 3 masjid ini mendapat pahala yang sama. Tetapi Masjid Al-Haram, Masjid Al-Madinah dan Al-Aqsa, Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan yang lebih. Barang siapa yang melakukan solat ini di sana, maka dia mendapatkan pahala yang lebih daripada masjid-masjid yang lain. Jadi kalau dia bernazar untuk melakukan kepada Masjid Haram, wajib dia pergi Masjid Haram. Tapi kalau dia bernazar untuk melakukan masjid selain daripada 3 masjid itu, maka tidak diwajibkan dia melakukan nazar kepada masjid yang dikhususkan. Tapi boleh dia melakukannya di mana-mana masjid. Sebab masjid-masjid selain daripada 3 masjid ini membawa hukum yang sama. Jadi sama ada kita pergi ke Masjid Khalid, ataupun kita pergi Masjid Abdul Razak, ataupun kita pergi Masjid Anggolia, maka dia membawa pahala yang sama. Jadi kalau satu orang itu bernazar untuk melakukan i'tikaf di dalam masjid, dia boleh pilih mana-mana masjid. Tapi kalau dia bernazar untuk melakukan i'tikaf di Masjid Haram, dia tidak boleh melakukan di mana-mana masjid melainkan yang di Masjid Haram. Begitu juga dengan Masjid Nabawi, begitu juga di Masjid Aqsa. Ini yang dimaksudkan ini oleh penulis. Kita habiskan ini lagi sikit insya-Allah. Sebelum ini kita masuk kepada Kitabul Bai'. Jadi hari ini lama sikit. Selepas itu penulis ini memberikan misal lagi ya. Dia mengatakan waman nadhara sauma sanatin bi'ainiha lam yaqdi ayyam at-'id wa tashriq wa ramadan wa ayyam al-haid wa nifas. Satu orang ini bernazar untuk puasa 1 tahun. Maka puasa 1 tahun ini tidak boleh termasuk hari-hari kedua hari raya, sebab kedua hari raya tidak boleh puasa. Begitu juga hari tashriq, begitu juga bulan Ramadan, sebab bulan Ramadan wajib. Nazar ini dia hanya berkait dengan benda yang disunatkan. Ramadan wajib, maka ia tidak termasuk. Wa ayyamal haid wan nifas. Begitu juga kalau wanita dalam keadaan haid dan nifas juga tetap tidak yakni termasuk. Jadi bila dia melakukan nazar yakni melakukan 1 tahun, maka ini tidak termasuk ini kepada hari-hari yang diharamkan ke atasnya berpuasa. Wa man nadhara salatan. Satu orang ini dia mengatakan saya bernazar untuk melakukan salat, tapi dia tidak mengkhususkan berapa rakaat. Dia mengatakan waman nadhara salatan lazimahu raka'atan, maka diwajibkan dia melakukan 2 rakaat, sebab ini paling minimum. Kalau dia mengatakan saya bernazar untuk melakukan salat, maka dia hanya wajib melakukan 2 rakaat. Au itqan, dia bernazar untuk
membebaskan hamba. Ajza'ahu ma yaqa alaihi al-ism. Yani maksudnya mana-mana hamba dia boleh bebaskan. Sama ada hamba yang cacat, hamba yang tidak cacat, hamba yang baik, hamba yang tidak baik, hamba yang beriman ataupun hamba yang tidak beriman, sah nazarnya. Yani sebab dia mengatakan saya bernazar untuk membebaskan hamba. Tapi berbeza dengan kafarah. Kafarah kita mengatakan ini wajib, ini hamba itu mesti beriman, dia mesti tidak ada kecacatan yakni kepada anggota badannya yang boleh menyebabkan dia tidak boleh melakukan satu pekerjaan. Semua syarat-syarat ini bagi membebaskan hamba ini ada bagi kafarah, yang kita sebutkan tadi. Tetapi kalau dia bernazar untuk membebaskan hamba, maka ia termasuk yakni apa saja hamba. Ia termasuk apa saja hamba. Ini yang dimasukkan oleh penulis sebab dia membawa makna umum. Maka dengan ini alhamdulillah kita dah habis ini bab haji dan umrah. Begitu juga kita membicarakan tentang buruan dan juga yang ini tentang yang ini nazar. Maka pengajian kita yang seterusnya akan masuk yang ini kepada qismul muamalat, kitabul bai', membicarakan tentang hukum ahkam jual beli. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.